Tin hopi discusion di ultimo temponan aki cu Airbnb of vacation home rental ta e causa di scarcedad di cas pa affordable homes na Aruba. Pero den mi opinion esey no ta completamente berdad. Mester si bisa cu tin efecto si di e mercado aki riba e prijsnan di cas. Pero si bo haci un analisis un rato, mi ta bay splica bo dicon mi no ta kere cu esey ta no ta asina manera cu nan ta pintele. Na Aruba nan ta conta Airbnb ta 3000 y pico cas, tin 40.000 cas afgerond. Entonces si bo bisa cu mitad di djele ta dirigi caba pa proyectonan manera Gold Coast, Blue, etcetera, cu ta proyectonan special pa e mercado internacional, ta bo ta yega na mitad y 2000 den 40.000 ta representa menos cu 5% di e casnan na Aruba cu ta wordo dirigi pa e mercado di vacation home rental, y bo ta bisa kiminshi 3% tin asina un impacto riba e resto di casnan na Aruba. E impacto mas grandi di e problema problematico di Airbnb of di scarcedad di casnan pa e mercado affordable ta cu tin un demanda mas halto cu oferta. Pero historicamente na Aruba, manera cu Minister Herdé mes a menciona y nos a experiencia, ami, mi mama, mi wela, mi omonan, nos tur a conoce na nos cas, nos ta bay na Domeinbeheer, na DIP, nos ta pidi un tereno, nos ta hay un tereno y nos ta traha nos cas. Nos costumber no ta di cumpra cas cla caba, e costumber rubiano. Cumpra cas cla caba ta masha poco mes sa sucede. Mas tanto casnan cu ta cla ta nan ta laga nan pa herencia pa e yunan. Awor esey a disminui, nos tin cu bisa. Pero e problema mas grandi ta cu den ultimo 9 luna, 9 aña mi tin cu bisa cu e gobierno of DIP no a pone mucho tereno disponibel riba mercado. Nos tur sa pakico, ta tin investigacion y poco tereno wordo duna como erfpacht. Esey ta significa mas o menos mas cu 1000 y pico propiedad of tereno no a bin riba mercado di como consecuencia cu no a bin cas riba nan. E otro problematica di scarcedad di cas ta RUPV a haci hopi tereno priva na den tempo cu e ley a bin na a haci tereno priva como grondgebied cu bo no por desaroya of traha cas riba djele. Y otro ta RUPV tambe a designa terenonan manera na Santa Cruz priva grandi cu por a sirbi pa traha cas riba dje, a designa como landelijk. Kico esey ke men ta cu ora cu bo ke haci un verkavelingsplan riba nan, bo tin cu traha, bo tin cu haci den particion di tereno di 700 pa 1000 meter cuadra cu no ta cay den alcance di e mercado amplio. Pa ta mas duidelijk, e mercado amplio na Aruba ta un cas di 260, 270 mil florin cu tereno tur cos, te cu 550 mil florin ta loke nos compania Casbon ta specialisa aden. Pues einan bo tin e razonan pakico, e razonan mas grandi pakico tin scarcedad di cas pa affordable home na Aruba. Pa ultimo, mi kier enfatisa tambe cu e prijsnan general di construccion na Aruba a subi drasticamente. BBO na frontera el a trece placa den caha di gobierno, pero pa sector priva, pa sector comercial, tur prijsnan a subi. Ke men si tin vanity un 5 aña pasa ta costa 350, awendia e ta bo no hay nada menos cu 1200. Esey ta dison pa refleha un pida parti di un chikito di un cas cu mester wordo construi. Ke men imagina bo full e cas cu tin cu wordo construi, e efecto enorme cu subida di prijs a trece pa cu e costonan di cas.